Mootichuy baxantino roduuwi, amuwu annuwu hiitto keeshshitini? Anninkenna Mootichinke maassamiha ikko. Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxallonni, Maganu fajjoy, Maganu kaa'looshshinna irkoy techo haaro sasu agani roso hananfammora kaayyo afi'noommo. Maganu maassamiha ikko. Baxantino roduuwa, techo rosi yaannohu Isayaasi maxaafi aana sasu agani xiinxallo giddo yaate. Techo la'neemmohu crisis of identity, ayimmate raaqama yaanno birxichinniiti umi rosi yaannohu. Baxantino roduuwa, techo xiinxallo Paaster Beyyene Baraasihu ledo sufankera albaanni mittu lowo geya hagiidhinoommo duduwi noonke, ki'newa beeha hasi'neemmohu. Maganu fajjo ikkeenna 2 diro Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxallo tenne lamala giddo wo'miyonke. December 25 2018 woyim 2 diri albaanniiti umi qixxaawonke YouTubete aana worate kaayyo afi'noommohu. Maganu sette sasu agani rosubba ki'ne ledo sayinsammora kaa'liyonke daafo su'misi maassaminoha ikko. Mootichu fajjoyi konni ka'anno sunfeemmoha ikkaho, ki'ne kayi irko hasi'neemmo. Tenne xiinxallo Sidaamu afiinni ledo loosateno ikko wolu afiinno ledo loosate ki'ne kaayyo, ki'ne irko lowo geeshsha hasiissanke. Borreessenke, bilbillenke ledo Maganoho soqqamate lowo geeshsha banxeemmo. Techo xiinxallonke umita hanafankera albaanni qummeessa la'neemmo yannaati tini. Techo huuccatto Paaster Beyyene assinke kae eote huuccatto hakkaanni roso sufaha ikkino daafo yaate. Albano assineemmonte gede Ingilizete, Amaarunna Sidaamu afiinni qummeessa la'ne xiinxallonke widira hinge sunfeemmo. Greetings, brothers and sisters. This is from Ethio Agape Bible Study. I am Atkilt Isaias, and this lesson we will be doing with Pastor Beyene Barasa from Canada, Edmonton. Currently, I am in Suwon, South Korea. Brothers and sisters, today we also have a special news. We are so glad and thankful to God as we celebrate our second anniversary as we started this Ethio Agape Bible study. It was on December 25th, 2018, we shared our first lessons, and since then the Lord helped us to do 8 quarters. So this is the 9th, and we are very grateful for His grace and provisions throughout. Please join us as we also plan to do similar studies in many other languages, as well as we need huge support, especially in discussants in Sidama language. God bless you. Today is a new quarter, as we said. We'll be studying the book of Isaiah in these coming 3 months. And the first lesson is entitled Crisis of Identity. The memory text is taken from Isaiah chapter 1, verse 18, and it reads like this. I read from the New King James Version. Come now, and let us reason together, says the Lord. Though your sins are like scarlet, they shall be as white as snow. Though they are red like crimson, they shall be as wool. These studies are available in English and many other languages, in television, social media, and many other media outlets, some of which we recommended at the beginning and end of our studies. Please join us to the end if you listen Sidama language, or else go for English, among Ethiopian languages, Amharic, Afan Oromo, and Tigrinya, as well as many other languages of the world, the language you speak. God bless you. Have a blessed time. በጌታ የተወደዳችሁ ወገኖች እንደምን አላችሁ? የአምላካችን የእግዚአብሔር ስም ለዘለዓለም ብሩክ ይሁን። ከኢትዮ አጋፔ የመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት ዛሬ ደግሞ አዲስ ሩብ ዓመት እግዚአብሔር ረድቶን 9ኛ ሩብ ዓመታችንን ዛሬ እንጀምራለን። አገልግሎቱ ከጀመረ ወዲህ ያ ማለት እንግዲህ 2 ዓመት ሞላን። ጌታ ይባረክ። የመጀመሪያዎቹን ትምህርቶቻችንን ዩቲዩብ ላይ ያስቀመጥነው December 25 2018 ነው። በዚህ ባለፈው ሳምንት ውስጥ 2 ዓመት ሆነን ማለት ነው። ስለ ሁሉ ጌታ ብሩክ ይሁን። በጌታ ጸጋ ደግሞ ሌሎች እንደዚሁ በዓሎችን እናከብራለን ብለን እናምናለን። ነገር ግን ብቻችንን አንወድም። አግዙን፣ አብረን ጌታን እናገልግል፣ አብረን የእግዚአብሔርን በጎነት እንቁጠር። ዛሬ የምናጠናው ጥናት የኢሳይያስን መጽሐፍ ነው የሚጀምረው። ለ3 ወር የምናጠናው መጽሐፍ ከመጽሐፍ ቅዱስ ውስጥ የነቢዩ ኢሳይያስ መጽሐፍ ነው። ጥናታችን በሲዳምኛ የሚቀጥል ይሆናል። ሲዳምኛ የምትችሉ ከሆነ እስከ መጨረሻው አብራችሁን እንድትሆኑ በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። ምናልባት ካልሆነ ደግሞ በእንግሊዝኛ ከኢትዮጵያ ቋንቋዎች አማርኛ፣ አፋን ኦሮሞ፣ ትግርኛ ተመሳሳይ ጥናቶች አሉ። በሌሎችም ሀገራት ቋንቋዎች እንድታገኙና በምትችሉት ቋንቋ እስከ መጨረሻ አብረን እንድንማር ጌታን እንድናከብር እናድማችኋለን። የተወሰኑትን እነዚሁ ትምህርቶች የሚገኙባቸው አድራሻዎች በዚህ ጥናት መግቢያና መውጫ ላይ ባሉ ስላይዶች ላይ ጠቆም አድርገናል። ጌታ ይባርካችሁ። እንዳልነው የዛሬ ጥናታችን ርዕስ የሚለው crisis of identity ወይም ደግሞ የማንነት ቀውስ የሚል ነው። ለዚህ ጥናታችን የመታሰቢያ ጥቅስ የተወሰደው ከኢሳይያስ መጽሐፍ ነው። ትንቢተ ኢሳይያስ ምዕራፍ 1 ቁጥር 18 ላይ የእግዚአብሔር ቃል እንዲህ ይላል፣ ኑና እንዋቀስ ይላል እግዚአብሔር፣ ኃጢአታችሁ እንደ አለላ ብትሆን እንደ አመዳይ ትነጻለች፣ እንደ ደምም ብትቀላ እንደ ባዘቶ ትጠራለች ይላል። ተወደዳችሁ ወገኖች፣ ይህንን የተባረከ ትምህርት አብረን እንድናጠና በምንችለው ቋንቋ እናድማችኋለን። ብትችሉ ደግሞ ደግፉን። በዋናነት ትምህርቱን የሚያቀርቡ ሰዎች ድጋፍ እንፈልጋለን። በሲዳምኛ ሊሆን ይችላል፣ በሌሎችም አዳዲስ ቋንቋዎች ወይም ደግሞ እስካሁን ትምህርቱ እየተሰጠባቸው ያሉም ቢሆኑ በተለያዩ አቀራረቦች ጌታን አብረን ማገልገል እንወዳለን። ደውሉልን፣ ጻፉልን። እግዚአብሔር ይባርካችሁ። Baxantino roduuwa Sidaamu afiinni qummeessanke la'neemmo yannara iillinoommo Maganu maassamiyoha ikko. Isayaasi maxaafa fooliishsho 1 18 aana Maganu qaali togo yawo, amme hasaambona, amme amaallona yaanno Maganu. Cubbi'ne xilla duumono ikkiro kaadete gede waajjiraawo, mundeete gedeno duu'miro suqqinoyi fuutti gede waajjo ikkawo yaannoha la'neemmo. Baxantino roduuwa, tenne aana addi addi xa'mo kayisanna ፓስተር በየነነው dawarannanke xiinxallonke sunfeemmoha ikkawo. ፓስተር mootichu maassirohe techo 9 xa'mo heedhae, tenne 9 xa'mo aana Maganu qaali rosiiseyoheta tenne xiinxallonke borro giddono afirootto hedo kayisattonke. Umihu Hear O heavens ወይም ሰማያት ሆይ አድምጡ፣ ጎርዱባ macciishshe yaannoha Maganu qaale la'neemmona mayyaateetiro hedo worattonke. Hakkiinni suffeno rotten ritualism ba'eo bude ወይም magansi'rate rosicho Maganu mishiyoha Maganu giwiyoha magansi'rate rosicho yaannoha aana Maganu qaali yaannota kayisattonke. Suffeno The argument of forgiveness maaro assate hasaawa maaro assate hedo soorrira yaannohu aana kayisattonke. Suffeno to eat or be eaten woyim ita woy itama yaannoha kayisattonke. Suffeno Omnious Love Song gumulote waajjishiishshawo baxillu faarso yaannohu aana Maganu qaali yaannota kayisattonke. Huuccatto assite tenne xiinxallo hanafattonke. Maganu maassi'rohe. Ishshi huuccatto assinummohu gedensaanni techonke roso jammarreemmo. Huucci'no. Nannanke galatu ayirrinyunna guweenyu ate Maganinkera ikko. Xa konne haaro roso hananfammora kaa'loottonke daafira sai 2 diri giddo ninke ledo ikkite ati kaa'lite agartenna allaalte kaajjishshe jawaachishshe techo geeshsha iillishoottonke daafira teyo geeshsha sa'ino sokka daafira galaxxineemmohe. Xaano tenne konne haaro roso hananfeemmo wote Isayaasi maxaafa ronseemmo wote Qullaawu Ayyaanikki ninke ledo ikkawo gede ninkerano macciishshitaankerano baala wodani ille fanattora Qullaawu Ayyaanikkinni coyi'rattonkera huucci'neemmohe Mootichinke Yesuus Kiristoosi su'mi amiin. Albankeenni noo sase agani giddo Isayaasi maxaafaati ronseemmohu. Isayaasi maxaafa Maxaaf Qidduusete rosaano wongeelaho akkalu gondoori giddo hee'rawo wongeelaati leella wongeelaati ta. Hatto yaa mayyaate? Akkalu gondoori giddo hee're Isayaasi maxaafi dancha duduwooti. Dancha duduwooti. Iimira qoltine Maganunniwa qoltine la'e yaanno. Isiwa la'ate la'ne gato afi'nannita kulawo yaate. Na konne maxaafa jammarreemmo wote hananfeemmo wote hanafote kayinse gumulu geeshsha kaajjine konne maxaafa mittemmora hasiisawo. Techonke rosi mayimmakki hawate daafira maya aye ikkoottota agurate daafira coyi'ra rosooti la'neemmo. Gordubba macciishshe yaanno Maganu qaali. Isayaasi 1 kiiro 2 3 la'neemmo wote gordo macciishshe yaanno. Ani ooso ilummo, ooso'yatti ane aana bunshe assitu. Bunshe assitu. Harrichu nafa bootu nafa annisi hadircho afi, galaawa afi, annisi hadiro afi. Na hizbe'ya daga'ya kayinni ane habbu yee Maganu coyi'rannaati la'neemmohu. Umi fooliishsho aana Israeelete ooso cubbi maatiro kula. Ooso ilummo lossummo no. Ooso ilummo lossummo. Iloommoti ooso'ya lossoommoti ane aana ka'u habbue yaa. Israeelete manni Magano afa hoogiota hawiota wodancha hoogiota kula. Isayaasi maxaafi 1 kiiro no 1 honsu geeshsha nooha la'e. Hakkuyi gedensa mayyaanno? Cubbaataamma bunshete wo'mitino ilama ikkitu. Cubbaataamma bunshete wo'mitu wo'mitino ilama ikkitu. Busha ilama ikkitu. Batte assitu. Magano habbu. Badhera higgu. Bunshetenni lexxitu lophitu. Yiihu gedensaanni leekki kiiro aana lowo geya waajjishaare coyi'ra. Lekkate kayise umu geeshsha battaabbinore ikkitu. Malaa afidhino da'muullitino mada gede giwissaare ikkitu, bobbaare ikkitu yaate. Giwissaare ikkitu. Mayimmakki agura aye ikkoottota hawa lowo geeshsha mararsaarichooti. Lowo geeshsha mararsaarichooti. Israeelete ooso wolootu mayi ani insalla ikko yite yortaore gedeereeti yaate. Ani mayalla Israeele Israeelicha ikko yite wolootu qarqarinsara heedhari ani mayi insalla ikko yita gedeereeti. Hattoo mannaati. Hundansa Maganu ledo addi addiha ikkino addi addiha ikkino gondooro e'inoreeti. Maganu ledo xaaro ea la'e. Doorantino dagaati yine woshshinanni mannaati. Doorantino ayinni Maganu doorantino dagaati. Xalala dagaati. Maganu woxeeti. Maganu woxe'yaati yaanno dagaati. Anereeti yaanno dagaati. Tenne hooga hakkiichi fula hakkiichinni woro hige dirra hakkiichinni dirra hakkiichinni sholla hakkiichinni sholline te'ee Magano affinokki daga gede ikkine haqqaho kinchoho sagaddaho arshote aganaho sagaddaho daga gede ikka shollate. Aa ikkoottota hawate. Iseraati identity crisis yinohu tenne timirte borreessino. Woro hige dirrate, shollate. Israeelete ooso tenneeti ikkitino. Israeeli ooso lowo geya ayirritinoreeti. Insa Israeelete nugusa Selemooni la'niha ikkiro alame tenne baatto kalqe baalate heedhanno nugussara aliidiho. Ayino Selemooni jirote ikko womaashshunni ikko egennote iso taalaahu ayino dino. Umi Negesti 14 3 25 22 kiiro la'e. Itiyophiyawitte Nigise Saaba marte Selemooni la'u gedensaanni ani taaga macca'ya macciishshummahu gama nafa taalo nafa dikulloonnie gama nafa dikulloonnie. Daye ille'ya laoommahu macciishshoommahura aleenniiti yite xaggeessidhinotaati la'neemmo. Abiraami sirchi Abiraami sirchinni alame baala isiwi isinni maassantawo. Abiraami sirchi. Abiraamira Maganu mayyaanno ate sirchinni ate garenni daga wode baala maassantawo yee hexxo uyinosi. Hakkiichinni sholla lowo geeshsha mararsitaate. Maganu Muse widoonni qole Magano hajajantuha ikkiro ishshituha ikkiro maassi'raansate. Maassi'raansate. Umo ikkina umo ikkita ikkina farro ikkita ikkita. Buuda ikkita ikkina farro ikkita ikkita seekke kuliyonsa. Insa kayi woro higge dirtino hakkiichinni. Hakkii Maganu mayyaanno gordo macciishshate yaanno. Gordu macca afi're macciishshawo yaa ikkikkinni ayera kulaayyege bashsho nugussa mitore xaaro e'awote mannu ledo magannansa ledo kinchuyinna haqquyi loonsoyi maganna ledo insa hatte maganna mereero worte xaaro e'aa. Maganu kayi umisi aliidiho baalaho kalaqaancho. Isi gordo macciishshe ooso ilummo. Hattee ilummo ooso lossummo ooso'ya kayi ane aana ka'u. Bootu harrichu annisi hadiro afi. Galaawa afi. Annisiha qaale macciishsha wote bootu kuni ane annaati ane isiho aniya. Bootu mitu mitu su'ma afidhino lalu. Anninsa su'mansa gana wote wodanna la'neemmo. Harrichu nafa mittu nafa kulisi umisi minira daanna galaawa daanna la'neemmo. Mannu kayinni Maganu daninni kalaqaminohu iloommohu lossoommohu ane aana kaiwe yaanno. Israeelete ooso aye ikkitinota habbiyo yaate. Israeelete ooso Isayaasi maxaafa fooliishsho 1 kiiro 12 geeshsha nooha la'neemmo wote Israeelete ooso beetekiristaane ha'ra diagurtino. Magano huuccira diagurtino. Faarso faarsira diagurtino. Hakku rosu no, budu no yaate. Budu no. Bude diagurtino. Magano kayinni bude ikkino daafira, roso ikkino daafira dimagansi'nanni, wodaninni magansi'nanni Magano. Beetekiristaane ha'nannihu roso ikkino daafira calla kuni manni beetekiristaane ha'rawo, kakkalo shiqishawo, faarso faarsawo, kayinnilla Maganu mayyaanno angansa mundeete wo'mitinote. Mundeete wo'mitinote. Tonnikki fooliishsho kiiro aana mayyaanno insa ki'ne Sodoomunna Gomooru murrooti yee woshshanno. Insa Sodoomunna Gomora ikkiteenna kiki amanyootinsa heedhaati heeshsho Sodoomunna Gomooru manni gedee heeshsho heedhawo. Badooshshinsa beetekiristaane hadhawo ikkina kakkalo shiqishshawo ikkina heeshshonsa kayinni Sodoomunna Gomooru manni gedeete. Hakke maxaafu dikulaanke geda Sodoomunna Gomoraho mannu labbaahu labbaahu ledo meyaati meyaati ledo adhantu kulaana Israeelete ooso hakkoye assitiyo yaanno dargi dino ikkina hakkicho calla agurranna wolere baala naaxxa ka'te ka'nohunni wole buxicho miicate daafira la'nanni wote halaale gorsisaa gara la'nanni wote buxicho annanna ama afidhinokkiha assite miiccaa gara la'nanni wote gashshoota afidhinokkita meyaata gunnitte miiccaa gara la'nanni wote Sodoomunna Gomooru gedeeri. Maganu mine hadhayi heedhe kakkalo shiqishshayi heedhe assinayire baala assitayi heedhe ixaana wiliishshitayi heedhe hakku baalu heereennanni Maganuwiinni kayinni Maganoho kayinni ishshi ditaareeti dajajantaareeti. Hakkuyinni ka'nohunni Maganu mayyaanno ki'ne kakkalo'ne dihareemmo ani. Huuccatto batissiniha ikkiro ani badhe yaeemmo'ne, badhe alba ki'newa dihigeemmo, badhe higeemmo ki'newa. Maganu badhe higaa wote lowo geya bushaho. Maganu alba higaa woteeti danchu. Huuccatto macciishshitiniha ikkiro ani dimacciishsheemmo'ne yaanno. Lowo geya masisaaricho. Maganu huuccattokki dimacciishsheemmo yaanno. Anga anewa qolte kayisittoha ikkiro ani dimacciishsheemmohe, raarittoha ikkiro ani raarekki dimacciishsheemmo yaanno. Mayira hatti kakkalo shiqishshawo anga hatti Maganunniwa qolte kayissawo anga mundeete xurtiyo angaati. Aye mundeenni? Buxichu mundee xurtiyo angaati. Hatti anga buxicho miicciyo angaati. Maganunniwa qolte kayissaati. Hatti anga gunnoota miicciyo angaati. Anna ama afidhinokki qaaqquulle miicciyo angaati. Kunnira buxane caaqqite la'aakkire ikkitino daafira halaale gorsitaare ikkitino daafira Keeraancho mundee duntare ikkiteyo daafira wole dagayi baxxiteyorino wole dagayi baxxino metaahu beete meqdese huuccattote mine hadhawo daafira callaati. Hatti calla manna Maganu manna diassitawo. Maganu manna dikkinayi huuccattote mine ha'noonni daafira calla. Faarso faarsinoonni faarso faarsinoonni daafira calla Maganu manna dikkinayi. Konnira Maganu raartiniha ikkiro raare'ne dimacciishsheemmo. Taaga mine minne beete maqdese minne ani mereero'ne hee'reemmo yinohu isooti. Mereeronsa hee'raahu ishshi yite sumuu yite isi ledo hadhuro callaati. Cubbuwi xooqate hasiisaansa. Cubbuwi xooqate hasiisaansa. Cubbuwi xooqa hagguha ikkiro ani anga kayissino dimacciishsha. Maassinoyya? Maassitara hasi'noyya Maganu? Isayaasi maxaafa fooliishsho 1 kiiro 12 12 ani huuccatto'ne macciishshammora hasidhiniha ikkiro anewa qoltine anga kayissineenna ani woshshitinanni wote yee yaammo'nera hasidhiniha ikkiro togo asse yee assitara isi insawiinni hasi'raare kulansa yaate. 12 12 kiiro aana fooliishsho 1 hayishshidhe yaate. Hayishshidhe mannimma'ne keeraansidhe xure'ne hu'neya loosi'ne bunshe albi'yanni hoo'le busha assa agurre dancha assa rosse halaale fushshe xiiwammoha miicammoha gatisse buxichoho halaale fushshe gunnittete daafira coyidhe. Togo assitiniha ikkirooti macciishsheemmo'ne ikkina mulla beetekiristaane calla dagginoe daafira woga roso wonshitinoe daafira calla ani dimacciishsheemmo. Roso ikkino daafira calla Maganu mine ha'neemmoha ikkiro hakku ninkera dancha dikkino yaate. Yuummota galagale yeemmo wolewa sa'ne ha'nammora albaanni Isayaasi fooliishsho 1 kiironna kiiro 12 12 maassinoyya yitarra togo yaate. Assitinayihu hayishshidhe. Xurtiyo anga ledo beetekiristaane adhino. Xurtiyo angaati yaa mayyaate? Gubbo adhito anga xurtiyo anga. Mayinni hayishshidhe hashsha barra saamununni hayishshidhe anga'ne xurtiyote gubbo ittinanni ikkiro. Umi'ne akkiyokki woxe manni adhitinanni wote anga'ne xurtiyote. Yooseefi roduuwi Yooseefi sajjuu birra sayisse hirte adhit woxe hakkoye adhitoote hatti angansa xureho. Xureho. Rodoonsa barete giddo tuggote angansa xurtiyote. Mayinni no hayishshidho insa soodono hashshano hayishshidho xura hattoo anga Maganu qaali xurtiyote yaa. Rodoo sayisse hirtiyo anga xurtiyote. Rodoo barete giddo tuggiyo anga xurtiyote. Rodoo borojjimmate sayisse hirtiyo anga xurtiyote. Konnira hayishshidhe hayishshidhe. Mannimma'ne keeraansidhe. Bunshe ane bunshe agurre dancha assa rosse rosse dancha assa rosse bunshe agurre dancha assa rosse halaale fushshe ledeemmo'ne halaale fushshe may baalu latenne macciishsha gashshootu aana noori baalu daneeti yaanni noommo taaga Israeelete oosora Maganu yiti xa teo teo teono loossaa Maganu taaga Israeelete ooso huuccatto'ne dimacciishsheemmo anewa qoltine diriirsitinanni anga ani caaqqe dilaeemmo Raare batissinanni wote badhe eemmo'ne yii Magani tewono Maganu amade hattoohona. Bunshe agurre. Dancha loosa rosse. Halaale fushshe. Xiiwammoha gatisse. Buxichoho buxichoho halaale fushshe. Gunnittete kaa'le sera sharramme. Togo ani hasireemmotti tenneeti. Ani hasireemmo. Maganu qaalu dogama halaweennansa lowo manni qaalunni Magano dogate wo'naala. Qaalu danchu qaali danchahona Magano kayinni biifiyo qaalinni didonga. Fooliishsho 118 aana amme ya. Nunna እንዋቀስ amme hasaambo amme hasaawa calla dikkiyo ki'neno ane aana ku'litinayiri nooro amme ku'le anino ki'ne aana ku'leemmori nooro ku'leemmo amme noonke yitinayire baala adhitine amme tenne tenne assoottonke yitinayire ku'litinayiri nooro adhine amme Maganu hiittoo danchaati. Ani ayeti isi ledo hasaaweemmo? Ani ayeti? Konne hakkeeshshichi da'muulchi ledo hasaawate isi qixxaawinoho. Ki'neno ku'litinayiri nooro ku'le yaatewe nuunna waaqqes mimmitu aana yaate. Ingilizinyu come let us reason together. Abbidhinayiti ku'litinayiri nooro ku'le anino hatto. Hakkuyi gedensaanni cubbi'ne duumo ikkiha ikkiro waajjo asseemmani hakkoye duumo cubbo. Fuuttu gedee waajjo asse. Mundeete gede duumo ikkinoha fuuttu gede waajjo asseemmo. Xitu gede kolishsho ikkinoha ani waajjo asseemmo. Isira hooga maasiri dino. Amme hasaambeemmona. Konne darga la'neemmohu Maganu manna hasaawa woshshanna. Wodani'neta fushshitine hasaabbe waajjitinikki. Maganu wolootu daafira hedo afi'nokkiha busha daanya dikkino. Maganu shaqqado annaati. Shaqqado jaalaati. Mito mitooti hanqiro nafa ninkera dancha hedeeti hilla hanqaahu. Ba'nammora dikkino, gatisankera ikkina hunankera dikkino hanqiro nafa. Sammi yaannoteeti bushu. Sammitooti Maganu. Hanqinke hunneemmote. Coyi'rinke. Sammi yaannote lowo geya waajjishawo. Maganu sammi yaannote lowo geya waajjishawo. Coyi'ra agurawote. Maganu gordonna gobba kalaqinohu jawu Magani anenna ate ledo mitte hasaawate qixxaawa. Hasaawate qixxaawa. Xaa geeshsha noo cubbinke lowo geya busheyoha nafa ikkiro. Maalulle la'nanni wote horo hexxo mursiisaa nafa ikkiha ikkiro. Isi keeraansate dandaannokki cubbi dino. Isi hursate dandaannokki xiwani dino. Isi xoosate dandaannokki darshe dino. Malaa busha baala gudise fushshaa gidde. Isiwa hingummoha ikkiro haaroonsaanke. Haaroonsaanke. Cubbunna cubbu korkaati dayinore baala Ninke aaninni hoolate dandaanno. Ayihudootu Israeelete ooso Maganu ledo e'inota xaaro diiggino. Maganu ledo e'ino gondooro diiggino. Kunnira haaroo'mitanno gede busha agurre, dancha asse, dancha assa rosse yaanni seejjinonsa. Ninkerano tennete yaannonkehu. Amme, amme, amme hasaambeemmo. Amme hasaambeemmo. Maaro e'anno gede kaayyo aanni noonsa. Isi hogaasinoe. Maasseemmosi ani isiwa daye. Iso duroonsammosira dikkiyo ani woxi'yayi. Asiraati'yanna eemmo eltoe. Baalu isiho isi buxicho dikkiyo. Anewi woxe afi're dikkiyo, wolqa afi're dikkiyo. Ane hursaeraasilla, ane kaa'laeraasilla. Amo yaannoe. Amo. Nootto gede amo cubbikki ledo amo. Dagge ane aana ku'lattori nooro kuli ani hunoommori no. Amo. Maganu isiwa dangiha ikkiro gatona yaanno Maganooti. Daawiti Bersaabeeti yinanni ledo mittu wottaddarichi Uuriya yinanni manchi beetto manchi galte ledo goxihu gedensaanni Naataani daye hakku manchi ateetiwe yee lawishshiishshu seekke kulisi wote bushshu aana gongo'me bukote aana gongo'me wi'le Maganunniwa higeenna ate aanaati soro assoommohu ani likkete isi aana soro assate wolu manchi aana soro assa Maganu aana soro assate mannu aana assinoonni soro Maganu aana assinoonni sorooti ate aanaati huno assoommohu moqo Maganu e'e huuccinose Maganu Daawiti gatona yaannosi. Isayaasi shoyilina shoole lemiina lamete cubbokki gomichu gede asseemmo. Gomichu gede asseemmohu asse huneemmohu aneeti. Gomichu aana arrishsho fultote hiikkiro dianfanni ba'ao. Aneeti hunoommona gatisoommohena waajjitooti yaanno. Waajjitooti yaanno. Maganu dancha Maganu, shaqqadu Maganu, hingiha ikkiro giddete kayi ayino digatisano. Ayino giddete Maganu digatisano. Anga isiwa qolle hee'noonni bale giddo hee'ne isiwa qolle kunaati anga'yate wido diriirsoommo yiniha ikkiro ikkina isi ane kaa'late diriirsino anga ani amadummoro ikkina hattee isi diriirsino anga ani mishe agurummoha ikkiro ane Maganu giddesi digatisaae. Barru hee'reenna hashshikki isita anga amadate diriirsino anga aana rarra'ate hasiisanno yaate. Isayaasi lowo geeshsha waajjishawo qaaleeti Israeelete Ayihudootu murrootira yiino. Ki'ne Sodoomunna Gomooru murrooti gashshaano. Lowo geya waajjishaate. Anga'ne mundeetenni xurtino. Togoo togoo qaale coyi'rate hasiisaawoti no mito mito wote. Xateho Maganu manni shiima geeshsha gashshootu aana noori aana coyi'rate mayira poletika coyi'roottunna baxxure assitanna ani maasseemmo ani asseemmori dino baxxure assitaa heedheenna yaate baxxu gede ikkitae baxxu gede heedhanna Maganu mancho ikkino manni mito mito wote sammi yee laanno. Waajjeeti. Lakkina Maganu qaali hoolaasi daafira dikkino. Isayaasi Maganu manchooti. Haxaa techo masaalaano techo himanaano gede maeessi ane baxxure assidhona yeensa facci assa agure togo ikkitinaa duroo'mitinaa tenne afidhinaa konne afidhinaa yaanni calla disabbaka. Insaan busha assitayi noori aana gashshootu aana noori aanaati seekke coyi'ra. Kunaati ki'ne Ayihudootu marooti ki'ne Soodoominna Gomooru manni gedeereeti coyi'ranna la'neemmo yaate. Maganu manni ikkiyote muushshi yaanni ha'raaha dikkino. Maganu manni ikkiyote oso'laaha dikkino, bunshe laayote diso'la. Muushshi diya. Gubbo ittaare laayote, buxicho miiccaare laayote, manni woxe adhitaare laayote, insa ikkiyokkiha. Bunshe laayote ane ma eessie politika dicoyi'reemmo yaannoha dikkino. Maa dicoyi'ra seekke coyi'ra. Halaalu aana uurre. Yohaannisi Maximiqu Heroodisi umosiiti. Konni rodiikki galte adhate ate dasiisaa yee coyi'no daafiraati. Bisetenni gowasi murreenna reyino. Coyi'rate hasiisaa wote Maganu manni ayeno bashshi yiikkinni coyi'raha ikkate hasiisa. Isayaasi maxaafi yaannonkehu tenne. Hakkiichi sa'ne tonaa honsikki kiiroyi kayiseno 50 kiironni kayisseno hedo la'neemmo wote itatenna itamate daafira woy itte woy itamme yaa Maganu qaali. Ita isira hajajammiro ishine itama kayinni isi yaannota gimbiha ikkiro itama lowo geya waajjisha. 57 kiiro aana ishshitiniha ikkiro anera sumuu yitine yoommota maahoyye yitiniha ikkiro tenne baatto atoote ittinanni. Gimbi yitiniha ikkiro bunshete doogo hadhiniha ikkiro kayinni bise ittao'ne. Maganu qaali konne coyi'nona yaa. Lowo geya waajjisha. Waajjisha calla ikkikkinni hagiirsiisaaho. Doodha ninkereeti. Maganoho hajajamme atoote ita, ishshi yine, maahoyye yine, sumuu yine isi ledo ha'ne atoote ita, woy isi yaannota gimbe wole doogo ha'ne itama. Itanna itama noota kuliyonsa Israeelete ooso. Maganu hexxo kontiraataho yaate. Mayyaate hatto yaa lamu manchi mimmitu ledo kontiraata eawote mito mitote borreessinoonniha yaa mito mitote qaalunni. Konne mine minte guditto ea ikkiro kageeshshi wo'ma hashsha eemmohe. Mine konne hanafattote kageya eemmohe. Hanaffe mereero iillisattote kageya eemmohe, gudattote kageeshshiha eemmohe yine wula. Sidaaminyu wule maatira afoommokki daafira baxummokkiiti afoommoro danchu bayo. Wule maatiro baalunku affino e'ine egentino ki'ne. Konne assittoha ikkiro konne tenne baatto loosse gudittoha ikkiro kageeshshiha eemma. Aqimese yaate. Konne mine aganu fittoha ikkiro kageeshshi saanteemmo. Jawano ikkiro shiima e'nati wule. Hatte wule usursaate yaate. Saante uee maa gatto yee xa'maa wote mine gudaa hoggeenaati oommohekkihu yina yaate. Gudeyokkihu dixa'maa. Gudeyohu kayi xa'maa. Maganu Maganu dibaattote atoote itatto yiittoe yine xa'mate ee yoommo baattote atoote itatto yoommohehu disammi yeeti. Maahoyye yiittoha ikkiro. Yoommota haadhe maahoyye yiittoha ikkiro likkete baattote atoote itatto. Giwittoha ikkiro kayinni Bisetta. Atoote agurranna bisetta gitto ikkiro reyaatto. Isaayyaasi widoonni coyi'ra Maganu kunni albaanni no Muse widoonni coyi'no. Zedaagimi maxaafa 28 kiiro 28 fooliishsho la'nanni wote fooliishshote atoote afi'nannihu makkinirooti rumo iillitaahuna makkinirooti lamenta woriyota la'no. Zedaagimi sajjoo 95 la'neemmo woteno xa koye Isaayyaasi giddo coyi'ri qaali gedeehaati la'neemmo. Maganu gordonna gobba ki'ne aana farcidhaare asseemmo, misikkire woshsheemmonsa. Albakkiinni reyonna heeshsho woroommo. Heeshsho reyo. Ate doodhatto. Hiitte doogo haratto? Maganu ledo sumuu yite isi yaannoheta maahoyye yite isi doogo haritto heeshsho afi'ratto. Dee'nite isira badhe uyitto reyo iillitanno. Heeshsho doodhate aana wo'mitinote. Xa teyo doodhinoonniri albira marre iillinanni darga anfayi maricho doodhinoonniro anfoyi daafira. Ha'nanni doogo kultaa yaate iillineemmo darga. Ani qaaqqu hee're doodhoommoti doogono harommote doogono hatte doogo anewi sa'e qaaqquulli'ya qaaqquulle'yano kissaata ikkitanno gede. Mito mitoote doodhinanni wote daggawa ilamaraano mitteenniiti doodhinanni hee'noonni. Bashsho shiimu noommote ane ama'ya anga amadde beetekiristiyaane massitinoe daafira Maganu galatu iillo. Heeshshonnita doogo rosiissinoe daafira heeshshote doogo ha'rayi keeshshoommo xaa geeshsha galatu Maganoho iillo. Sirbu mine massitoommero hakka wote sirbeemmoha azmaare ikke gatate dandeemmo. Na heeshshono no reyono no doogokki aanana lamunku giddo mitto doodhi yaanno. Mitto doodhi. Mereero uurra dino. Heeshsho doorshu aana wo'mitinote uurritinote yaate. Heeshsho woy reyo doodhate. Atoote woy rumo doodhate yaate. Xawiseeti kulihu. Maganu gondoorikkiyote ajajamate ledo ishshi maahoyye yaate ledo mitte amadamino. Maahoyya yiniha ikkiro atoote afi'ne. Gimbiha ikkiro kayinni rumo. Rumo no yaate. Konnira atootenke kiidhe Maganu tenne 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 assiyonkenai Maganunni atoote kiirre Maganu asseemmo yinore wonshaa ikkinota qaalisira ammanaminoha ikkinota anfe isira hajajammai hajajama hooga huntaata ikkitino daafira baate massitaata ikkitinota anfe Magano hajajammai ha'nai gedeeti Maganu qaali kulannohu yaate. Ontikki fooliishsho la'nummoha ikkiro Isayaasi maxaafa kiiro 1 4 geeshsha nooha la'neemmote hakko faarso la'neemmo geewote gede assine borreessinoonni faayya biiffiyo geewo la'neemmo. Tini biiffiyo geewo waajjishshaateno waajjishaa qaaleno la'neemmo hakko giddo. Jaali'yara guma afi'no ilaali aana battalara woyine kaasi'ranno dargi no. Woyine maasiro woyinete nayi gumi noosita. Hatte woyinera hatte woyine dooyisse seekke umi yita yaanno. Loosi yaate. Loosi. Manqisete itantaakki gede hatte woyine loosi. Loosummo yaa. Kinna xinqe fushshummo. Hatte woyine kaasoommo haqqicho hundinni kinna xinqe fushshummo. Biifiyo lowo geeshsha biifiyo caale worummose. Hatte woyine arrishsho arrishshote iibbilli mooshshe hunaakki gede caale worummose. Mereerose gimbete gimbe loosummo huxxattummo. Waa aggawo gede waa aggawo gede assummo. Hatti woyine guma laaltawo gede agadhummo yaa. Goofimarchoho kayinni qaraaranno guma laaltu yaa. Xa woyinete yaanno qaali ninke ani ilamoommo akkawara dinona dafoommo hakkeeshshi geeshshana burtukaanete yinoffi. Burtukaane kaasirummo. Hatte burtukaancho'ya hundate loosummo. Arrishsho gantaasekki gede caale worummo. Mooltaakki gede waa hayikkisummo. Kadantaakki gede huxxummose. Konne baala assummo. Gedensaatti burtukaancho dancha guma coommaha laaltawo yee agara hee'reenna qaraartawo guma laaltu yaa. Maasso hanni shoolki fooliishsho aana te haqqichora assoommokkiri maati yani yaa. Hanni kulle. Ani assoommokkiri isi maati? Maassammosera hasiisaa wolere. Kincho kinna xinqe fushshummo yaa xa hatte woyine kalaqanni Magano. Hatte woyine Israeelete oosooti. Kolabishiishsha. Maganu haqqicho kayise woyine kaasiyo. Burtukaancho kaasiyo yino. Kinna xinqe fushshummo yaa mereerisenni wole daga koye haqqeo kincho sagadda daga baala mereerinsa xinqe fushshummo. Mereeronsa gimbe minummo yaa beete meqdese noonsa mereero Israeelete giddo. Hakkuyi gedensaanni waa hayikkissare nabiyaatoota nabiyaatete timirte mine danchare rosiissare halaale fushshitare rosiissare uummonsa. Tenne woyine kaasummo wote korkaatuno kaasanteyo mulla dikaasanteo. Guma intara itareeti guma la'areeti kaasiyo kaasirihu. Tini woyine kayinni coommaakkiha qaraaraho guma laaltu. Ayyaanu guma laalate hasiisannase maalu guma laaltu. Galaatiya 9 kiiro 15 lemina sasu geeshsha nooha la'ne. Hakko la'neemmohu 15 lemina 1 geeshsha maalu gumaati la'neemmohu. Lemina layikki fooliishsho aana kiiro aana ayyaanu guma la'neemmo. Tini woyini tini Maganu kaadiri haqqicho ayyaanu guma laala agurte konne baala assinoonniseti maalu guma laaltu. Maati xa tenne haqqichora? Woyinete yino burtukaanchote yino assoommokkiri maati? Hanni kulle ma asseemmosehu gatiyo. Lophosera hasiisaare baala assoommowe. Ku'litaari mayi no? Amme hasaambona yaanno wote xa hasaawa dagga wote ateeti tenne assootto yita mayi no? Baalare assoommowe. Dino. Kunnira asseemmota la'e xa. Huxxa diigeemmo tenne woyine doorsinoha. Huxxa diigeemmo. Huxxa diigeemmo yaa mayyaate? Ani tenne woyine dooyisse agare no wona maganuna agaroonyesera asseemmoha agureemmo uurriseemmo. Diinu daye baxxita assaase. Baxxita assa. Billaalite ba'ao. Lowo geya mararsaaricho, waajjishaaricho. Kunniraati waajjishawo geewo. Waajjishaati baxillu geewooti no. Huxxa diigeemmo. Hakkuyi gedensaanni fano ikkita. Fano ikkita. Hundate dishuquneemmo. Utichu fulaata ikkita. Di Maganu agureennaati tenne Israeelete dagana Israeele umise Magano agurtino daafira. Konnira Asooraawiyaanete yinanni manni, Baabiloonaawuyaanete yinanni manni, gedensaanni Roomu mannino Israeelete ooso daye qafade gobbansa borojji mannansa borojje assinotaati la'neemmo. Konnira Isayaasi maxaafa la'neemmo wote Maganunniwa hingiha ikkiro maaro noota isiwa hinge laatenni gantayita gimbiniha ikkiro kayinni ba'a noota seekke kulaanke yaate. Na wona kaimaho yinummohu aye ikkoottota hawate daafira mannimmakki hawate taagalla Maganu ane mannaati, ane woxeeti, ane risteeti, baatto'yaati. Addi addi dagaati, baxxitino dagaati, wolootu baxxitino dagaati, xalala dagaati yinori xa hakkiichi fulte wole daga gedeere ikkite harrichu nafa annisiha mine bootu nafa annisiha mine annisiha dircho afeewona Maganu danisi kalanqo manni iso hawaawote waajjishaa ikkinotaati la'neemmohu. Maganu ledo ishine mitteenni qaalisi yaanno gede ha'nammora baalankanni Maganu kaa'lonke. Techonke roso koye uurriseemmo. Maganu maassiro'ne. Baxantino roduuwa Maganu maassamiha ikko. Paaster ateno Maganu batise maassirohe. Xiinxallonke techota kowiicho gumulleemmoha ikkawo. Maganu fajjo ikkiro daggawo lamalawa tenne xiinxallo sunfeemmo. Daggawo lamala layinki rosinke birxichi yaannohu Crisis of Leadership massagate raaqama yaannoha ikkawo. Mootichu fajjo yee hattee yannara xiinxallonke ledo sunfeemmoha ikkawo. Techo xiinxallo gumulate ane leyo Magano galanto. Mootichankenna Annanke, bayiru baxillikki, bayira maarokki daafira maassami. Xiinxallonke maassi'rootto daafo su'mikki maassamo. Ninkeno macciishshaanonke daa''ataanonke baala ati maassi'rattora, ate afate, ate baxate wo'minammora kaa'lattonkera huucci'neemmohe. Maassami, banxeemmohe Mootichinke Yesuusi su'mi Ameen. Maganu maassi'ro'ne, Maganu gobbanke daganke maassi'ro, maassamme. Gambissettenna daattora annannaho agaattora Gambissettenna daattora annannaho agaattora Seede dayrenna warru caali gumula mayrenna himannoy baali alameelaalla bushane maali dubbo'ya itonke ayreote saali Seede dayrenna warru caali gumula mayrenna himannoy baali alameelaalla bushane maali dubbo'ya itonke ayreote saali.